Noj los ib pliag hauv tiav los mam hlais. Tseem tshuav. Tos siav lawm. Loj heev. Kub me ntsis zoo li kub tshis os. Peb los twb yog tab zoo nkaus puag tod los ces qhov twg peb tseem yuav mus nrad puag tod. Peb teb chaws tom. Peb tsis pom puab lawm. Peb tua tuag ntawm ko. Peb twb tua nkaus pem kuv twb txiav leeg tsaws lawm thiab tus tuam tau lawm tab yog tias muab tav kom lawm nram kwj ha thiab tso no ces tsis tshauv tsoom nthuav. Kuv twb phom tsis ntug tom ko lawm, kuv twb tua qhov ntsis tom ko lawm. Kuv saib kuv twb tua lub qhov tshib no ne, kuv twb mus ntsis kiag ne. Koj mus tas Tua tau sai los nyob no noj su. Koj cuab daim nplooj loj sab pem. Daim nplooj rau sab pem. Cuab daim nplooj npog lub taub hau sai rau sab pem, ib sim mus saib seb. Mus saib daim nplooj. Koj muab daim nplooj, ib daim nplooj thaiv sab pem. Yog tias tus no yog npua teb, kuv ham daim ntiaj no tso nej tua.